Mo vakayacani koya o Jisu ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Maciu wase 1, tikina e 21, ena noda lesoni ena mataka nikua. Na Siga ni Sucu, kemuni na wekaqu, e vakayacori kina e vuravura e dua na cakacaka veivakurabuitaki levu duadua se ni sa raica na vuravura ena itoqa ni gauna ni kena buli, mai na gauna e buli kina me yacova na gauna e tadu kina ko Jisu ki vuravura. Cakacaka veivakurabuitaki e vakayacori kina, eda vakatoka ni veivakurabuitaki, baleta ni yaco kina e dua na ka se bera ni yaco vakadua ena dua na gauna. Na cava oya? Ia me mai saravi ena dagodago ni bula vakatamata na Kalou yalo. Me mai laurai, me mai raici, me mai saravi ena dagodago ni bula vakatamata. Qo na cakacaka veivakurabuitaki. Rau mai sota kina o lomalagi vata kei vuravura. Lomalagi na vuravura tawaraici vakayalo. Me rau mai sota kei na vuravura vakayago, saravi ka raici. Gauna e rau mai sota kina na Kalou yalo kei na tamata e saravi vakayago e vuravura. E rau mai sota ena Siga ni Sucu, ena bula ni cauravou a mai sucu. E koto ena nona tikina na manumanu, me vaka na kosipeli e vola o Luke. Sa kena ibalebale saka oya ni cakacaka veivakurabuitaki. Sega ni se kunei vakadua ena dua na gauna. Me raici ena yago vakatamata na Kalou, dau kilai ni Kalou yalo. Me mai saravi, raici, rogoci, vakilai, kana, gunu, cakacaka, oca. E tekivutaki na cakacaka bibi oya ni lia tamata ni Kalou ena siga bibi, na siga dokai ni Siga ni Sucu. Ia, eda vakavinavinaka kina. Era vakavinavinakataka na kai lomalagi na itukutuku bibi oya ni sa yaco me tamata na Kalou. A parofisaitaka sara mai o Aisea ena iVola Tabu Makawa, ka mai tukuni kataki vei Josefa ena tadra ni sa lomalomarua tiko, ni sa nakita lo e lomana me biuta na marama oqo, baleta ni kila ni gone kunekunetaki oqo e sega ni luvena. Dela ni veilecayaki kei na lomalomarua oya, qai rairai kina na tadra vua me tukuna vua, Josefa, kakua ni rere. Kauta vei iko na watimu. Baleta na gone e kunekunetaka tiko, a vu mai vua na Yalo Tabu. Raica ena vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Na gone tagane oqo mo qai vakayacani koya ko Jisu. Ka ni sa i koya ga ena kauta laivi na nodra ivalavala ca na kai vuravura kece ga. Baleta oqo na ituvatuva ni Kalou, Josefa. Se parofisaitaki sara mai na iVola Tabu Makawa. Sa kila vakavinaka o iko. Volai ena ivola i Aisea. Sucu mai na dua na gone tagane, ena bukete e dua na gone yalewa, ena vakasucuma e dua na gone tagane. Ka na vakayacani o Imanueli, na kena ibalebale, na Kalou sa mai tiko vata kei keda. Na ka veivakurabuitaki duadua, na Kalou me mai tiko vata kei keda. Na Kalou me mai saravi ena dagodago ni bula vakatamata. Na Kalou yalo me mai laurai mata vakatamata ni curuma na noda vuravura. Ia oya saka na ka eda na vakananuma tiko nikua. Vakananuma ko vuravura taucoko. E reki kina ko vuravura me vaka era mai reki, era mai lagata na kena sere na kai lomalagi. Dou kakua ni rere, keimami sa kauta mai vei kemudou dua na itukutuku mo dou reki vakalevu kina. Sa sucu vei kemudou ena koro i Tevita, e Peceliema, na Mesaia na Kalou. Sa mai yaco me tamata me tiko vata kei keda. Ia, na taro levu au vinakata tiko meda vaqaqa, ka vakasama vagumatua kina ena mataka edaidai. Na cava sara mada na inaki ni lia tamata oqo? Nanuma, kevaka eda marau ga ka da sega ni kila na uto ni cakacaka bibi, cakacaka dokai, cakacaka veivakurabuitaki e cakava na Kalou oqo, eda na calata na inaki ni siga ni sucu. Na kena ibalebale ni dodonu meda dau lesuva taleva tiko na siga ni sucu kece ni veiyabaki. Kakua ni yali meda kila deivaki sara e lomada na cava na inaki ni siga ni sucu. Ia sa tukuni vata koto ena noda lesoni e mataka nikua. Vakayacani koya ko Jisu ni sa i koya ga ena vakabulai na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Eda sa kila levu oya ni inaki duadua ni sucu nei Jisu i vuravura, na noda vakabulai na tamata kece ga mai na noda ivalavala ca. Ia nikua au na tovolea meu kauti keda meda raica tale mai e dua na yasana, meda kila na bibi ni veivakabulai oqo ka mai vakayacani kina ko Jisu me vakacabera se kauta mai ki vuravura e dua na veivakabulai kaukauwa se dua na veivakabulai levu, dua na veivakabulai ena kurabuitaka na vuravura ena veigauna kece ga me yacova ni oti na vuravura ni bula eda tiko kina. Via tekivutaka saka tiko na noqu ivunau ena mataka nikua ni tolu tiko na ka bibi ena noda meca rerevaki na tamata. Tolu na meca rerevaki ni tamata e vuravura ka mai valuti na meca tolutolu oqo ena lia tamata ni Kalou ena bula i Jisu Karisito na Luvena e basika mai ki vuravura. Na tolu na meca rerevaki oqo e vakamalumalumutaki iratou tolutolu sara ga ko Jisu na gauna e tucake oti kina mai na mate. Na meca sa i koya na mate, death. Na meca sa i koya na ibulubulu. Na meca sa i koya na ivalavala ca. Oqo e tolu na meca rerevaki. Sega ni tiko vua na kaukauwa na tamata me valuta rawa. Vu ni noqu tukuna ni meca rerevaki, baleta ni sega ni tiko vua na kaukauwa na tamata me tarova, sega ni tiko vua na tamata na kaukauwa me biliga, sega tale ga ni tiko vua na tamata na kaukauwa me vakamalumalumutaka. Ia sa qai yaco duadua ga na kena vakadrukai ka vakamalumalumutaki na siga mai lia tamata kina na Kalou e vuravura me vakasucuma na Luvena me iVakabula kei vuravura. Na tucake tale ni Turaga sa qai bolei iratou tolutolu na ka oqo. O iko mate, sa vei nomu mate gaga. O iko bulubulu, sa vei na nomu gumatua. O iko na ivalavala ca, na kaukauwa, vei na nomu kaukauwa mo vakadruka rawa na tamata ena bula oqo. Tu tadravi iratou tolutolu na meca oqo ko Jisu, e bolei iratou tolutolu. Baleta ni siga ni tadu mai kina ki vuravura, sa rauta me ra laga beka na kai lomalagi. Baleta sa mai vakadrukai kina e tolu na meca rerevaki ni tamata. Dau vakarerei keda, bolei keda na veigauna ka dau rikotaka na tamata ni bula tu e vuravura. Rerevaki na mate baleta ni sega ni o kila siga cava e yaco mai kina vei iko. Sega ni o kila siga cava na yaco kina vei au. Au vunau tiko vei kemuni nikua, sega tiko ni kila gauna cava. A vo beka vei au e dua na yabaki, se vo beka vei au e dua na siga, se vo vei au e 10 na yabaki, sega ni dua e kila. Na ibulubulu baleta ni sega ni kila na cava e yaco. Na ivalavala ca tale ga, rui rerevaki baleta ni sega ni raica me lako mai vakatamata ena nona cakacaka na noda bula. Ratou ka rerevaki, ka kaukauwa tolutolu, ka rerevaki tolutolu. Eda marau, eda marau, eda reki, eda vakavinavinaka na tamata vakabauta ni mai vakadrukai na meca levu rerevaki oqo ena sucu i Karisito. Me mai tukuna vei keda e dua ga na ka, na Kalou sa tiko vata kei keda. Imanueli, na Kalou sa mai tiko vata kei keda. Cava na yavu ni tiko vata kei keda? Yavu ni tiko vata kei keda oya. Veitaqomaki, veimaroroi, kaukauwa kei na vakacegu me sotava na tamata ni tadrava na meca tolutolu oqo, ka dau rerevaka, se vakayalolailaitaka, se dau vakayalomalumalumutaka na tamata ena nona lako curuma tiko na vuravura eda tiko kina edaidai. Ia, au via taura ga nikua na kena ikatolu. Sega ni tauri rawa na kena imatai, kena ikarua. Au na goleva na kaukauwa e mai vakamalumalumutaki kina na ivalavala ca. Oya na vuna e tukuni kina, vakayacani koya ko Jisu. Koya duadua oqo, koya duadua oqo ena vakabulai ira na tamata mai na kaukauwa rerevaki ni valavala ca ka dau vakarerea na tamata ena bula oqo. Josefa, kua ni rere mo kauta vei iko na watimu. Kua ni rere. Kunekunetaka tiko na gone. Sega ni vu mai vua na tamata, e vu mai lomalagi, e vu mai vua na Kalou. Nona ituvatuva na Kalou. E lako mai me mai vakadruka na meca rerevaki ni tamata, ka vakadrukai kina na tamata mai Iteni. Se vakadrukai yarayara tu ga na tamata. Sucu nei Jisu, na tucake kina e dua na kaukauwa me saqata rawa na kaukauwa veivakadrukai oqo ka tekivu sara mai na ivakatekivu ena nona vakadrukai na tamata mai Iteni. Se lako tiko ga, ia sa sucu ko Jisu me valuta na kaukauwa oqo, me rawa vua na tamata na kaukauwa kei na qaqa me tadrava na vuravura, lako curuma na vuravura ena yalo doudou kei na yalo marau kei na reki. Ni sa turaviti koya na Kalou ena bula i Jisu Karisito na Luvena, me rawata kina na kaukauwa me vakamalumalumutaka kina na kena meca rerevaki oqo ka vakatokai tiko na ivalavala ca. Ia saka na ka au via goleva vakalekaleka ena mataka nikua, kau vakanuinui tiko na yavu ni noda marautaka tiko na siga ni sucu nikua. Kevaka o sega ni kila na ka bibi au via vakamacala kina nikua, sega ni vakaibalebale na siga ni sucu. E na siga ni sucu e vakaibalebale ga vei ira na tamata era sa rawata rawa oti na veivakabulai ni Kalou. Sa tu ena kaukauwa kei na qaqa me ra sotava na vuravura kei na kena veitemaki kece ga ena kaukauwa ni valavala ca. E tolu na ka e tukuni tiko ni da tu vata kei Jisu e yaco vei keda. Dua, eda sa yaco meda luve ni Kalou. Joni 1:12, ni sa kila. O ira kece era sa vakabauta na yacana, sa vakayacori ira rawa o koya me ra yaco me ra luve ni Kalou. Oya na imatai. Ni vakadrukai na ivalavala ca ena noda vakabauti Jisu, ko sa rawata e dua na kaukauwa levu. Ni ko sa wili mo luve ni Kalou, mo lewe ni vuvale ni Kalou. Ka yaco oya na siga ni sucu. Qo na ka levu duadua da marautaka na tamata vakabauta. Nikua sa levu na ibalebale vakabauta, levu na ibalebale siga ni sucu. Era sa dreta na dau ni bisinisi me nodra vuravura ni rawa iyau kina na ilavo. Veivoli. Sa qitataki na siga ni sucu era vakasama ni veivoli. Rawa iyau vakalevu duadua kina na tamata. Ia vei keda na tamata vakabauta e sega ni veisau. Vakabauta, tamata vakabauta, na siga ni sucu me valuti kina na meca oqo, me qai rawa vua na tamata me yaco rawa me luve ni Kalou. Sa cavuta tale Joni 1:12. Ira kece era sa vakabauta na yacana, na gone oqo, sa vakayacori ira rawa o koya me ra yaco me ra luve ni Kalou. Ke tarogi dua na tamata vakabauta, cava na ka talei duadua o rekitaka tiko e vuravura? Nomu vale vinaka? Ni sa dua na nomu motoka? Sa dua na nomu cakacaka vinaka? Ni ko bulabula vinaka? Kena isau vei keda na tamata vakabauta e sega. Sega ni tiko e vuravura e dua na ka da rekitaka vakalevu duadua na tamata vakabauta. Da rekitaka vakalevu duadua ni ko sa yaco mo luve ni Kalou, ni ko sa vakabauta na yacana. Oya na ka era sega ni vakaivotavota kina na kai vuravura taucoko, era sega ni vakabauti Jisu. Era calata na privilege ya. E nodra na tamata vakabauta. Na cava? Niu sa wili rawa meu luve ni Kalou, niu sa vakabauta na yacana. Kena ikarua, O sa taukena na bula tawamudu. Kena vosa vakayagataki na iVola Tabu ni sa kila tiko. Qo ga na itukutuku. Sa tu vua na Luve ni Kalou na bula tawamudu. Ko sa tu vua na Luvena sa tu vei koya na bula. Ko sa sega ni tu vua na Luvena, Luve ni Kalou, sa sega ni tu vei koya na bula tawamudu. Oya na ka o rekitaka o iko, au rekitaka o yau. Oya na ka eda rekitaka tiko na tamata vakabauta. Rekitaka ka uasivi cake kece ga na ka taucoko ga eda vakasamataka vakatamata na bula oqo. Na itutu, na cakacaka, na vuku, na iyau levu, na vale vinaka, na ka taucoko e vuravura, yaco ga na ibulubulu sa oti. Dua ga na ka e lako sivita na ibulubulu. Na yaca i Jisu Karisito, ni ko sa vakabauti koya. Ya na vuna e tukuna tiko vua vei Josefa, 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 vakatoka na yacana ko Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na yaca oqo, na vosa oqo Jisu, na kena ibalebale duadua ga, sa veivakabulai ko Jiova, se ko Jiova sa veivakabulai. God saves. Sa veivakabulai ko Jiova. E sema tiko na yaca ya ki na ka e mai cakacakataka i vuravura. Mai cakacakataka i vuravura na noda vakabulai mai na noda ivalavala ca, me cava? Me tadola rawa e matada na cava? Na katuba ki na bula sa tawamudu. Dua li na ka e tiko e vuravura e cakava ya vua na tamata? Sega. E sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura me cakava e rua na ka ena noda bula tamata. Na cava ya? Yaga vei iko na bula oqo, yaga vei iko na bula sa bera mai. Vakabauti Jisu duadua ga. Oya na ibalebale ni yacana. Vakabulai, vakayacani koya ko Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Sa wili mo luvena, ka sa tadola tale ga e matamu na katuba ni bula tawamudu. Oya na ka eda rekitaka tu na tamata vakabauta. Da lako mai nikua meda mai celebrate-taka na siga ni sucu, na cava? Au sa luve ni Kalou, au sa itaukei ni bula tawamudu. Keu mate ni mataka sa rauti au. That's all. Ya na inuinui. Dau mosita na yaloqu ni dua ni vuqa na tamata vakabauta era sega ni kila tiko na ka ya. Era sega ni kila tiko ni mate na katuba ki na bula e uasivi cake. Era sega ni kila tiko ni mate na katuba ki na bula e uasivi cake. Ka sega ni noda icavacava. Na iVola Tabu dau tukuna tiko na mate na moce. Cava e vakatokai kina ni moce na mate? Baleta ni ko moce ga mo na caka tale ni dua na bula vou. Ia e yaco rawa ya ena kaukauwa ni yaca oqo. E yaco rawa ya ena kaukauwa ni yaca oqo. Ka tukuni tiko vei Josefa, sucu, ena kunekune na watimu, sa na vakasucu mai dua na gone tagane. Ka kunekune tiko qori. Ni sa sucu mai qai vakatokai koya ko Jisu. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca, me qai tadola kina vei ira na katuba ki na bula tawamudu, ka ra lewe ni nona vuvale, me rawa ni ra qai doudou kina na tamata, me ra kaci mai vei au, Apa, Tamaqu, se Tamai keimami. Ia na vuna ni ratou vakabauti koya oti ga na nona tisaipeli, sa tukuna vei iratou o koya e dua na ka vou duadua. Cava ya? Raica ni dou sa masu nikua. Dou kua ni qai cavuta tiko na masu dou cavuta nomudou qase. Masu makawa i liu, dou cavuta tiko nomudou qase, kua. Kalou ni ulunivanua. Kalou tawamudu, tawatubu. O kemudou ni dou sa masu nikua, dou sa vakayagataka e dua na ka vou. Cava ya? Dou vakayagataka na vosa oqo. Tamai keimami mai lomalagi. Tamai keimami mai lomalagi. Ia na vosa vou na lotu vakaJiu. E kunekunetaki wale ga na vosa vou ya baleta ni sa kacivi iratou na nona tisaipeli, eratou sa vakabauti koya. Sa qisi iratou o koya me ratou luve ni Kalou, me ratou qai masu, me ratou qai kaya, Tamaqu, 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 Tamaqu. Sa sega ni Kalou yawa, sega ni Kalou ni ulunivanua. Sa Tamaqu, na vosa ni vuvale. Ni ko mate, ko lako vei tamamu. Sega ni ko lako ena dua na vuravura lala. Sega ni ko lako ena dua na vuravura ni oca. Sega ni lako ena dua na vuravura ni yaluma. Lako ena dua na vuravura ni vakacegu e waraki iko mai kina na Tamamu. Ena yaca, ena yaca, ena yaca i Jisu Karisito. Vata kei koya o Jisu. Ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Mo qai tadola rawa vei ira na katuba ka ra lewe ni noqu vuvale. Ya na ka dodonu me ra kila, meda kila na tamata vakabauta. Au diva meda kila kece. Baleta so era bula tu mai na nodra lotu, era bula vata tu ga na ririko. So era bula tu mai na lotu, era se lomalomaruataka tiko ga. E vuqa era bula e loma ni lotu, era se vakatarotaroga tiko ga. O yau beka, niu mate nikua, au sa rawata na bula. Vakatokai i koya ko Jisu. Sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Sa i koya ga na kaukauwa e vesuka na tamata. E vitu na ka bibi, kemuni na wekaqu, e cakava tiko na kaukauwa levu oqo ena noda bula na tamata. Mai tasere taucoko na vitu na ka bibi vakarau meu cavuta oqo ena yaca ni gone oqo ka sucu mai meda vakabauti koya. Vitu na ka bibi e cakava tiko na ivalavala ca ena bula ni tamata. Qai tasere taucoko na ka e vitu oqo na gauna ka lako kina e dua na tamata me vakabauti Jisu Karisito. Oya na vu ni nona vakatokai. Vakatokai na yacana ko Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Dua oqo. Na yaca i Jisu e sereki kina na tamata mai na nona bobula vakayalo me qai tamata galala, rekitaka me bula e vuravura. Au vakaruataka tale. Na yaca i Jisu ni da vakabauti koya, e tasere kina na ivesu ni veivakabobulataki ni valavala ca, me qai galala na tamata me rekitaka rawa kina na bula e vuravura. Joni wase 8, tikina e 34. O ira yadua era sa ivalavala ca, era sa bobula ki na ivalavala ca. Ia na cava na kaukauwa oqo e vakabobulataki ira na tamata? E rawa ni sereki rawa vakacava na tamata mai na kaukauwa oqo? Vakatokai koya ko Jisu, ni sa i koya ga ena sereki ira na tamata mai na nodra ivalavala ca, bobula ki na ivalavala ca. Oya saka na imatai ni ka kaukauwa dau cakava na ivalavala ca. Ia ni da sa tu vata kei Jisu, e tasere mai vei keda na veivakabobulataki ya, meda qai tamata galala mo rekitaka na vuravura, qarava na vuravura na yalo doudou, sega na yalo ririko, sega na lomaocaoca. Mo qarava na vuravura na yalo qaqa, na yalo doudou, na yalo vakacegu, mo curuma na vuravura ka sega ni vakalailaitaki rawa. Sinai tiko na noda vuravura nikua na tamata yalo lomaocaoca, ririko, taqaya. Na veimataqali pressure kece ga e tabaki keda mai me vaka na cagilaba. Ira tamata vakabauta era dau sere, era dau marau, era dau reki, vakacava? Sa tamata sereki e loma. Bula galala e vuravura, me ra taleva na vuravura ena vakacegu, ena kaukauwa. Sa yaco ni ra sa vakabulai mai na yaca oqo, o yaca ni koya ko Jisu, ni sa vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Kena ikarua, na kaukauwa oqo dau vesuka tiko na tamata me kua ni yaco vua na Kalou. Na kaukauwa ni valavala ca oqo dau tarova na tamata, dau tarova na tamata, dau vesuka na tamata, dau dreta na tamata mai na nona toro vua na Kalou. Na yaca i Jisu, ni kila na ka e yaco kina? E tasere na ilati e lati keda mai vua na Kalou, me qai doudou rawa na tamata me toro doudou vua na Kalou. E sega ni ririko se taqaya se yalolailai. Vosa nei Aisea wase 59, tikina e 2. Na nomudou ivalavala ca ga sa tawasei kemudou mai vua na nomudou Kalou, kei na nomudou caka cala sa tabonaka kina na matana, ka didivara kina na daulagana me rogoci kemudou. Oya na ka mai tasere ena siga ni sucu. Ni dolava na katuba rawa vua na tamata, tarava vakadodonu na Kalou, ka rekitaka na Kalou, ka marautaka na Kalou, ka kaci vua na Kalou, Tamaqu, Tamaqu, Tamaqu. Na yaca i Jisu duadua. Ivalavala ca tawasei keda mai vua na Kalou. E yaca i Jisu, kauta laivi na ivesu ya. Mo tadrava na tamamu, raici tamamu. E yalo galala, na yalo doudou. Mo drau sa veiwekani voleka duadua. Sega ni veiwekani yawa. Sa rawa vei iko mo kaci vua tamaqu. Paula e tukuna, koya oqo eda sa qai kaci kina, Apa, Tamai keimami. Na yalo oqo sa tukuna mai vei keda ni da sa luve ni Kalou. Kena ikatolu, ni ka e dau cakava na ivalavala ca, na kaukauwa oqo ka mai valuti ena siga ni sucu ena lia tamata ni Kalou, ena bula i Jisu Karisito. Sa i koya ga na nona tarova na tamata mai na nona rawata na ka vinaka e vakarautaka na Kalou baleti koya. Dua na ka rerevaki duadua dau cakava na ivalavala ca ka mai sereki kina na tamata ena gauna ka sucu kina ko Jisu. Ia ni dau tarova na ka vinaka me yaco vua na tamata. Ena sucu nei Jisu e kabasu kina na ilati oqo me rawa ni ko kalawa vakadodonu ka sotava yarayara. Rogoca na vosa vakaviti au vakayagataka. Ko sotava yarayara na veika talei e vakarautaka tiko na Kalou me baleti iko. Ni da sega ni galala mai na ivesu ni valavala ca oya, na kaukauwa oya, eda na lako vakamogemoge tiko ka da calata na ka e dodonu me da sotava ena noda ilakolako ni bula oqo. Kila tu, ni sucu e dua na tamata, ni sa vakabulai e dua na tamata, sa tuvana na Kalou na veitarataravi ni ka me sota ka yarayara tiko ena bula oqo, me rekitaka tiko kina na vuravura. Sa tiko veitaravi na ka me sotava. Dua, rua, tolu, va. Oya na yacana tiko na success, na ka o ni vakatoka tiko na vuli, na success. Success na kena ibalebale, veitarataravi mo sotava yarayara na veika e vakarautaki tu me baleti iko. Achievement after achievement after achievement after achievement after achievement. That is what we call success. Ko sotava yarayara na veika e vakarautaki me baleti iko ena nomu ilakolako ni bula oqo. Na ivalavala ca dau tarova ya. Dau tarova na nomu sotava yarayara tiko na ka e vakarautaka, era paretitaka e matamu na Kalou. Ni ko sa vakabauti Jisu, baleta ni sa ko gone ni vale, sa tu vakarautaka tu na Kalou na ka baleti iko. Ni ko wili mo luvena. Kena vosa e vakayagataka na iVolatabu ena Jeremaia wase 5, tikina 25. Na nomudou ivalavala ca ga sa tarova na ka vinaka mai vei kemudou. Tarova na ka vinaka mai vei kemudou. Vakacava ni koya ko Jisu? Koya oqo ena sereki ira na tamata mai na nodra ivalavala ca, me rawa ni ra qai sotava yarayara na veika au vakarautaka me baleti ira ena bula oqo. Tasere na ivesu ya ena lia tamata ni Kalou, ena bula i Jisu Karisito na Luvena. Yaco ena siga ni sucu. Sa rauta me siga marautaki. Sa rauta me siga rekitaki. Sa rauta me ra mai laga beka na kai lomalagi. Sa rauta me ra mai lagasere na kai lomalagi taucoko me ra tukuna, sa nona na Kalou na vakarokoroko e lomalagi. Veivinakati rawa o ira e vuravura, sa lomani o ira na tamata. Na cava ya? Sa tasere na ivalavala ca, sa rawa vei ira me ra sotava yarayara na ka veivakurabuitaki e vakarautaka na Kalou me baleti ira. Blessing after blessing after blessing after blessing. Achievement after achievement after achievement after achievement. Success, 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 success. Oya na ka vakarautaki me baleti keda. Levu na tamata vakabauta era sega tu ni vakila na bibi ni nodra itutu vakaluve ni Kalou, ni ra sa vakabauta na gone oqo ka mai sucu ena siga ni sucu, ka vakatokai na yacana ko Jisu na Karisito. Kena ikava, sa vakarogocataka na, dua na ka e dau cakava na ivalavala ca, na vakarogorogocataka na keda irogorogo. Vakarogorogocataki keda. Kaukauwa e tiko kina e vakarogorogocataka. Ni tiko nomu vale, vakarogorogocataka nomu vale. Tiko nomu koro, e vakarogocataka nomu koro. Tiko nomu vanua, e vakarogocataka nomu vanua. Tiko nomu matanitu, e vakarogocataka na matanitu. E vakarogorogocataki keda na ivalavala ca. Kena vosa e vakayagataka na vuku Na Vosa Vakaibalebale 14:34. Na ivalavala ca ga, na nomudou ivalavala ca ga sa rogo ca kina na veivanua. Tasere na ivesu ya. Ena yaca oqo, Jisu. Ni sa qai rawa vua na tamata me cakava na ka e dodonu, cakava na ka e savasava, cakava na ka e vinaka, me qai rekitaki kina na bula, ka veisautaki kina na irogorogo ni noda vanua kei na bula kece ga eda bula kina. Vakayacani koya o Jisu, sa i koya ga oqo. Vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Kena ikalima, na ivalavala ca koya ka lutu kina na tamata mai Iteni, ka vesu yarayara mai kina na tamata na itoka ni gauna ni isitiri kei vuravura, qai mai tagutuvi ena siga ni sucu. Na ivesu ya e dau vakayalia na vakacegu mai vua na tamata. Ni vesu na tamata mai Iteni, kila, na vakacegu e yaliyali kalia sara ga vakadua vua. Vakadua. Sa qai tiki ni nona bula me lomaocaoca voli ena vuravura eda tiko kina. Vesu ena siga kei na bogi ena lomaocaoca. Yali na vakacegu dina. Oya na vuna mai tukuna tiko o Jisu, au sa solia vei kemudou na vakacegu. Sega ni solia vei kemudou me vaka solia ko vuravura. Kena ibalebale ga ka e tukuna tiko o koya, ni dou sa kilai au, ni dou sa vakabauti au, au sa vakatikora e lomamudou na vakacegu sega ni rawa ni solia ko vuravura. Na vakacegu solia duadua ga na Kalou. Vakacegu ni vakasama, vakacegu ni yalo. Ya sega ni rawa ni ko rawata ena vuravura. Sega ni ko rawata ena iyau, sega ni ko rawata ena ka vinaka kece ga vakarautaka o vuravura, sega ni ko rawata ena vale vinaka, sega ni ko rawata ena dua tale na ka. O rawata duadua ga ni tu vata kei Karisito Jisu. Na vakacegu vakayalo da rekitaka tu kina na bula e vuravura, veitalia ga draki duidui ni bula eda sota kaya. Aisea wase 48, tikina e 22. Sa sega na vakacegu vei ira tamata ivalavala ca. Sa sega na vakacegu vei ira na tamata ivalavala ca. Na lutu ni tamata mai Iteni, vesuki ena kaukauwa ya. Vakayalia vakadua na vakacegu. E bula voli na tamata e vuravura ena veidela ni gauna e bula kina. Ena rarawa, na oca kei na lomabibi. Ke mai basika duadua na vakacegu ya, sota na tamata kei na yaca oqo, Jisu. Ka vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca, me qai tadola vei ira na katuba ni bula vakacegu kei na bula sautu era vaqara voli na tamata e vuravura. Ko Jisu na noda ivakavakacegu na tamata kece ga. Eda rawata kina na vakacegu ena bula oqo. Kena ikaono, au tukuna tiko e vitu na ka e cakava na ivesu kaukauwa oqo ka mai tasere ena gauna e sucu kina ko Jisu ki vuravura. Kena ikaono, sa i koya na ivalavala ca e vakamatea na tamata. Na ivalavala ca e vakamatea na tamata. Ni sa kila na vosa i Paula vei ira kai Roma, wase 23, wase 6 tikina e 23. Ira sa ivalavala ca era mate ena ivalavala ca. Vakamatei keda na ivalavala ca. Isau ni valavala ca na mate. Isolisoli wale ga na Kalou na bula tawamudu, vuku ni yaca oqo, a mai soli vei keda. Ni sa isolisoli ni Kalou na bula tawamudu. Sau ni valavala ca na mate. Mai tasere vei keda na ivesu ya na gauna eda sota kina kei Jisu ena yaca oqo. Sa sega ni da ririkotaka na mate. Eda sa, vei keda na tamata vakabauta, na mate na kena ibalebale dina. Kena ibalebale dina na bula. Baleta na cava? Ni da kila tiko ni gauna o yacova kina na mate, ko moce wale ga, mo yadra cake ena dua na mataka vou, mo curuma yani na vuravura vakarautaki me nomu. Sa vakarautaka oti tu na nomu Kalou, ka yalayala kina ni ko sa vakabauti koya. Qo ga na bula tawamudu, ni sa tu vua na Luvena na bula. Ka sa tu vua na Luvena, sa tu vei koya na bula. Ka sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula tawamudu. Na cava tale me vesuki keda tiko ena vuravura oqo, me sereki keda mai na liga kaukauwa ni nona veivakamatei na ivalavala ca? Mate na bula oqo, ka mate tale ga na bula sa bera mai. Na cava tale tiko e vuravura rawa ni sereki iko mai kina? Sega ni dua tale na ka e tiko e vuravura oqo me sereki iko mai kina. E yaca i Jisu duadua ga. Vakatokai koya Josefa me yacana o Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca, me ra bula vua na Kalou, ka bula e vuravura, ka rekitaka na vuravura era bula tiko kina. Au tinia, kena ikavitu ni ka e vesuka tiko na bula ni tamata ka mai tasere ena siganisucu. Sa i koya ni mate na ivalavala ca e kauta sara tiko ga vakadodonu na tamata ki na bukawaqa mai eli. Na ivalavala ca sa tubera vakamalua sara tiko ga na tamata vakadodonu ki na katuba ni rusa tawamudu mai eli. Kemuni saka na wekaqu, na weka ni Kalou, ya na vosa e cavuta na Vakatakila ni vakaraitaki vei Joni na iyaloyalo. E tukuni vua, sa vakarautaki na bukawaqa me nodra na koli. Vakayagataki na vosa me nodra na koli. Cava na vu ni nona vakayagataki na vosa beci ya, na koli? Tamata tawa vakabulai mai na nona ivalavala ca. Koli, kena ibalebale beci. Koli, kena ibalebale lolovira. Koli, kena ibalebale tuba. Koli, kena ibalebale na ibenubenu. Na ivalavala ca e kauti keda sara tiko ga vakadodonu ki na ibenubenu, ki tautuba, na vanua ni mate, vanua ni tagi, na osi tawamudu. Na cava e sereki keda mai na vanua ya? Vakayacani koya ko Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na katuba ni nodra curuma na katuba ki eli, me rekitaka na bula, ia na bula sa tawamudu. Kemuni saka na wekaqu, na weka ni Kalou. Isikeli wase 18 ki na 4. Yalo ni gone, na yalo ni qase sa noqu. Yalo ga sa ivalavala ca ena mate. Yalo ga sa ivalavala ca ena mate. Cava na ibalebale ni mate? Mate ka tawamudu. Oya na ka e yaco ena mataka ni siga nikua. Na cava? Cakacaka veivakurabuitaki levu duadua ni rau mai sota ko lomalagi kei vuravura, rau mai sota na Kalou tawaraici kei na tamata raici. Ena dagodago ni dua na gone tagane ka sucu mai, meda raica kina na bula sa tu vua, na kaukauwa sa tu vua, me sereka na tamata mai na nona ivalavala ca, me galala na tamata, me kunea na nona vakacegu, me rekitaka na bula, me vakanamata ki na bula tawamudu sa vakarautaki tu me nona. Sa rauta vakavinaka me yalataki na yacana. Vakatokai koya me yacana ko Jisu. Ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca, ka sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura ena tarova rawa. Cava na ibalebale ni yaca ya? Na Kalou sa mai tiko vata kei keda. Cava na ibalebale ni tiko vata kei keda? Sa mai wekada, sa mai tamada, sa mai lewe ni noda vale. Eda sa qaqa, eda sa kaukauwa, eda sa dei, eda sa vakacegu, eda sa taukena na ka e vaqara ko vuravura. Sega ni solia rawa ko vuravura. A cavuta tiko na yacana, dou na sotava e vuravura na rarawa, na oca, yaluma. Ia mo dou kila, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Kaukauwa ni yaca ya eda mai rekitaka na mataka ni siga edaidai. Josefa, kua ni ririko, kua ni yalolailai. Kauta vua, kauta vei iko na watimu. Na gone e kunekunetaka tiko e vakavuna na Yalo Tabu. Au qai tatau ga vei iko ka sa sucu, qai vakatoka na yacana o Jisu. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Noda rawa tiko na mataka edaidai. Sa cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinaka vakalevu. Cava tale na ka e tu e vuravura e rawa me keimami kaukauwa ka qaqa kina? Ni sa veivakarerei na vuravura, veivakayalolailaitaki na vuravura, veivakamaduataki na vuravura, veivakalomaocaocataki na vuravura, veibuturaki na vuravura. Veivakadrukai na vuravura. E vei tale na vanua me keimami sereki kina mai na kaukauwa ka vakabobulataki keimami? A reki vei keimami na itukutuku ni siga ni sucu, mo qai vakayacani koya ko Jisu. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Yaca ni reki, na yaca ni marau. Yaca keimami na rekitaka tiko e vuravura me cava na gauna keimami na mate kina. Na yaca keimami na cibitaka me keimami tukuna tiko ka kakua ni maduataka. E sega tale tiko e dua na vurawai ni valavala ca kei vuravura. Sega ni dua na vurawai ni mate. Sega ni dua na vurawai ni bulubulu. Keimami meca rerevaki na tamata. Vurawai duadua ga ni tolu na keimami meca rerevaki, na ibulubulu, na mate kei na ivalavala ca. Koya ga ka mai sucu edaidai, ka vakatokai na yacana ko Jisu, Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Koya ga ena vakabulai keimami mai na neimami ivalavala ca. Ni vakalougatataka na nomuni vosa. E so beka ra lotu tiko edaidai, ra taura vakamamada tu na nodra vakabauti kemuni. De so tale ga era mai lotu edaidai, era se bera ni soli ira dina tu vei kemuni. Ni qai vukei ira na Kalou me ra suka na valenilotu qo, ka se ra vakarorogo mai na ivunau qo ena taudaku e Viti. Vakila e dua na kaukauwa levu, dua na ka ni marau levu ka soli mai vei keimami ena siga ni sucu, sa i Jisu Karisito ga, na Kalou yaco me tamata, na itaukei ni bula tawamudu. Ni vakalougatataka na nomuni vosa. Maroroya na loma i keimami e tugani tiko kina, kua ni keimami guilecava rawa. E yaca i koya sa tucake tale, bula ka sucu ka tucake tale, me keimami sa neimami itokani voleka duadua ni bula ena veisiga. Ni rogoca neimami masu sa cabo ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.